Żeby nie było wątpliwości, nie będę mieć żadnych dzieci. Oświadczyła jakiś czas temu moja córka, która w tym roku skończy 19 lat. I mam nadzieję, że wy już też nie powołacie na świat kolejnego. Współczuję mu, że zafundowaliście mu takie życie. Zerknęła na 3-letniego brata. I nie chodziło o życie w naszej rodzinie, która choć odbiega od ideału i to daleko, to jednak nie jest aż tak dramatycznie złe. Chodziło jej o życie na naszej planecie, a raczej dokładnie to, co człowiek zrobił z tą planetą. Planetą, którą w takim właśnie stanie zostawiliśmy do życia młodym ludziom. Ja również wśród swoich znajomych, ludzi około 30-letnich, mam coraz więcej osób, które deklarują, że nie będą mieć dzieci. Nie jest to nowe zjawisko, bo zawsze w części społeczeństwa zdarzały się osoby, które nie chciały mieć dzieci. Tak, teraz pojawił się zupełnie nowy powód, dlaczego tego nie chcą, mianowicie katastrofa klimatyczna. Mamo, nie rozumiesz, że za 30 lat, maksymalnie za 30 lat nastąpi koniec świata? A nawet jeżeli nie, to co to będzie za życie? Życie, w którym będziemy bić się o szklankę wody? W którym będą toczone wojny między uchodźcami klimatycznymi? W którym nie będzie już żadnego skrawka ziemi bez plastiku? W którym będziemy oddychać tylko i wyłącznie smogiem? Takie mam mieć życie? Mamo, ja nawet zastanawiałam się, czy iść teraz na studia, ale pójdę. Może jeszcze uda mi się nawet coś wynaleźć. Ale wątpię. Daję sobie jeszcze 10 lat, a potem założę ruch społeczny, który będzie nawoływał ludzi do tego, żeby żyli chwilą, żeby robili wszystko to, czego baliby się zrobić w strachu przed przyszłością. My nie mamy żadnej przyszłości. I wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że ja nie mogę z ręką na sercu powiedzieć mojej córce, że wszystko będzie dobrze. Nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Oczywiście staram się, bo jest we mnie, może dlatego, że jestem z innego pokolenia, wiara w taką nieskończoność naszej cywilizacji, że na pewno coś się uda wymyślić, że to jest niemożliwe, że będzie koniec, że jakoś to będzie. I jestem z jednej strony ja z tą być może naiwną wiarą w przyszłość i jest ona i jej pokolenie, bo żeby mówić o pokoleniu, potrzebne jest przeżycie pokoleniowe. Czyli coś, co łączy pokolenie i czyżby właśnie tym przeżyciem pokoleniowym współczesnych młodych była ten strach przed apokalipsą, strach przed zagładą, końcem świata? Oczywiście to nie pierwszy raz w historii, kiedy boimy się końca, fin de cycle, końca cywilizacji, jaką znamy. Ale co jeżeli tym razem naprawdę sprawdzi się? Co jeżeli prognoza raportu IPCC, która mówi, że mamy tylko 12 lat na to, żeby powstrzymać katastrofę klimatyczną, sprawdzi się? Dlaczego mam wątpić w raport Międzynarodowego Panelu do Spraw Zmian Klimatu, która nie pozostawia złudzeń i ostrzega nas przed katastrofą klimatyczną? 2 tygodnie po raporcie ONZ brytyjski magazyn The Guardian zapowiedział zmianę języka, w jakim będzie opisywał zmianę klimatu, która jest określeniem eufemistycznym, bo to nie zmiana klimatu, a katastrofa klimatyczna, zagłada klimatyczna to nie ocieplenie klimatu, to przegrzanie Ziemi i to nie sceptycy klimatyczni, czyli osoby, które mają wątpliwości, czy to aby na pewno prawda, lecz człowiek, który zaprzecza nauce o klimacie. To samo zrobiła Agora, wydająca Gazetę Wyborczą, Radio Tok FM. I to wszystko słyszą młodzi ludzie, którzy są zawieszeni między takim poczuciem, że jakoś to będzie, że to jest niemożliwe, że mądre głowy na pewno coś wymyślą, a tym, że ta przyszłość, to co będzie się działo za 30 lat, dotyczy przede wszystkim właśnie ich. Ja mam 38 lat, więc za 30 lat będę miała 68 lat. Wciąż będę prawdopodobnie w pełni sił intelektualnych,
fizycznych, ale będę już miała jednak poczucie takiego nadchodzącego schyłku życia, a co dopiero młodzi, którzy będą mieli 30 lat, 40, co nie mają powiedzieć. Powiem wam, że gdy się nad tym zatrzymuję, to aż mi się teraz chce płakać, naprawdę. I nie wiem, co mam powiedzieć tym moim dzieciom. Jest mi wstyd za ten nasz styl życia. Wiecie, że produkujemy 4 razy więcej ubrań niż 20 lat temu. Rocznie to jest ponad 21 ton ubrań z poliestru, które się nie rozłoży, zaśmieca naszą ziemię. I myślę, że to, co jeszcze możemy zrobić, to nawet jeżeli nie jesteśmy gotowi na rewolucyjną zmianę, choć na przykład Leonardo DiCaprio, naczelny ekolog Hollywoodu, o którym się tak mówi, ale który wspiera walkę z przegrzaniem ziemi i katastrofą klimatyczną, inwestując milionowe sumy, uczestnicząc w różnych projektach, ale też bardzo dużo o tym mówiąc. Wystarczy spojrzeć na jego chociażby Instagram. To jest jedna wielka tuba, która woła o ratunek dla Ziemi. Solving this crisis is not a question of politics, it is a question of our own survival. This is the most urgent of times and the most urgent of messages. Honored delegates, leaders of the world, I pretend for a living, but you do not. DiCaprio mówi, że jeszcze możemy napisać nową historię i przyszłość, w której świat przyrody i ludzie współistnieją w harmonii, ale żeby tam dotrzeć, musimy drastycznie zmienić sposób, w jaki żyjemy. Ochrona planety jest możliwa dzięki zaangażowanym obywatelsko ludziom i wzywam do działania nas wszystkich. Now must be our moment for action. Ja za to chciałabym powiedzieć kilka słów o tak zwanej filozofii Kaizen, wypracowaną w japońskiej kulturze, która mówi o małych, drobnych zmianach, wprowadzanych na przykład w przedsiębiorstwach. Zachodni przedsiębiorcy robią rewolucyjne, wielkie zmiany, japońscy drobne zmiany, które w końcu i tak doprowadzają do dużej zmiany. I na naszym podwórku możemy na przykład postanowić sobie, że przestaniemy kupować ubrania nowe, a jeżeli już, to ubrania świetnej jakości, które posłużą nam na długi, długi czas, składające się wyłącznie z naturalnych włókien. A jeżeli nie stać nas na to, bo to nie są niskie ceny, to kupujmy ubrania na tak zwanych ciuchach, czyli odzież używaną, dając jej nowe życie. Staram się jak mogę wyeliminować plastik ze swojego życia. Z torebkami foliowymi pożegnałam już się dawno. Używam wyłącznie papierowych, płóciennych. Nigdy nie pakuję warzyw i owoców do foliowych torebek. Po prostu wrzucam je do koszyka albo do takich płóciennych woreczków. Powiem wam o ciekawostce. Mój tato niedawno mówi do mnie: Natalia, słuchaj, kup mi taśmę izolacyjną, bo zepsuła mi się ładowarka, a właściwie zaraz mi się już przerwie. Na co ja mówię: tato, to może ci kupię tę ładowarkę, bo już ona rzeczywiście wygląda źle. A tato mówi: nie, Natalia, kup mi taśmę izolacyjną. Kupiłam i sama również, proszę bardzo, przerwana ładowarka do komputera. Miałam już kupować nową. Podkleiłam ją. Przerwana ładowarka do telefonu. Da się naprawić, a ja już bym kupiła nową, już produkowałabym kolejny plastik. Starajmy się przy każdym zakupu, którego mamy dokonać, zastanowić, czy aby na pewno tego potrzebujemy, czy aby na pewno potrzebujemy kolejnych paletek plastikowych z kosmetykami, czy aby na pewno musimy podjechać tam samochodem. Mam sobie dużo do zarzucenia, jeżeli chodzi o jazdę samochodem. Za to na swoje usprawiedliwienie mam to, że nie jem mięsa od 20 lat, a produkcja mięsa jest bardzo szkodliwa dla środowiska. Wiecie, mi się wydaje, że to nie o to chodzi, żebyśmy się teraz oskarżali nawzajem, kto bardziej szkodzi Ziemi, bo wszyscy sobie na to zapracowaliśmy. To jest nasze wspólne dzieło, naszych rodziców. I nie wiem, nawet nie wiem, co powiedzieć. Z jednej strony mam ogromną nadzieję,
że tymi małymi krokami uda nam się jeszcze coś zrobić. Podnosi mi na duchu to, że coraz więcej się o tym mówi. Na przykład zachęcam Was bardzo do kupna i lektury aktualnego wydania magazynu Pismo, które jest poświęcone w całości zmianom klimatycznym. Znaczy nie w całości, ale w dużej części. Słuchałam wczoraj w audycji TOK FM świetnej rozmowy, w którym dwóch filozofów, Tomasz Stawiszyński i dr Jacek Dobrowolski, rozmawiali o apokalipsie klimatycznej. I link do tego podcastu wrzucę w opisie do filmu. I oprócz wielu konstatacji zwrócili uwagę na to, jak ciężko właśnie żyje się dzisiejszym 20-latkom. Z tym poczuciem, w którym przyszłość jest zagrożona, w którym być może nie ma przyszłości. I paradoksalnie dzisiejsi 60-latkowie, którzy kiedyś, dawno temu zawsze zazdrościli młodym, dzisiaj mogą odetchnąć z ulgą, bo oni zdążyli przeżyć życie. I im można tylko zazdrościć. Jest gorzej, znacznie gorzej niż myślicie. Zaczyna tym zdaniem swoją książkę amerykański dziennikarz David Wallace Wells, który od 3 lat pisze o zmianach klimatycznych na łamach New York Magazine. Do katastrofy klimatycznej doprowadziła ignorancja, lenistwo i obojętność. Pisze dalej, a cytuję go Katarzyna Boni na łamach Pisma. Ja jednak chciałabym Wam młodym i w sumie sobie też, bo też nie jestem taka stara, dodać jednak trochę otuchy. Rozumiem Wasze uczucie, bo to nie jest głos tylko mojej córki. Ja to słyszę coraz częściej, że ludzie boją się mieć dzieci, nie chcą mieć dzieci, bo nie chcą powoływać dzieci na ten świat. Ja to rozumiem, dlatego że sama ze zgrozą patrzę na to, na mojego 3-letniego syna, bo nie wiem, jaki świat go czeka. Co będzie czuł, mając 23 lata. W każdym razie jednak myślę, że nadzieja jest bardzo ważna i nie traćmy nadziei. Nie traćmy nadziei. Może jeszcze się uda. Piszcie, co o tym sądzicie. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Subskrybujcie, nie żałujcie łapek w górę, udostępniajcie. I do zobaczenia wkrótce. Pa! A słuchajcie, jeszcze z takich spraw bieżących, to został właśnie opublikowany film z mojego wystąpienia na TEDx Katowice. Wiem, że część z Was prosiła, żebym dała znać, więc daję znać. Możecie go obejrzeć pod tym linkiem albo kliknąć w to zdjęcie tej miniatury, która pojawia się.